Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los qhia ib qho tshuaj me me coj los rau peb sawv daws tau kawm tau paub txog ib tug tshuaj. Ntawm no tus tshuaj yuav los qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa nyob thoob plawg lub qab ntuj khwb ntawm no. Kuv yuav hais los ntawm tus tshuaj kws los kho tus mob. Yog leej twg muaj me tub me nyuam me ntxhais tub hluas, leej twg txawm tias Hmoob laus Hmoob hluas, yog tias npau tawg lawm nws ho mus haus tau cov tshuaj kub hnyiab, tshuaj tua nroj, tshuaj kub hnyiab ntawm ko, tshuaj hlawv ko, mus hlawv rau hauv lub plab lub plawv lawm, thaum ko cov tshuaj mus txog hauv lub plab lub plawv, cov tshuaj yuav mus ib txhia rau hauv yus tej plab tej nyuv, mus rau hauv yus tej siab tej ntsws, yuav mus thoob plawg rau hauv yus lub cev lawm. Tiam sis yog yus haus ntau lawm mas yuav kho tsis tau. Yog yus haus tau me me xwb yuav tsum kho tau xwb. Haus me me quav mas yuav tsum kho tau xwb, txhua leej txhua tus txhob ua siab deb. Yuav tsum mus rau hauv hoo maum los yog mus rau hauv teb chaws lawv pab cuag cov tshuaj ko rau kom nws tso zog kom ntau, thiab yuav tsum mus rau hauv ko sai li sai tau thaum uas nyuam qhuav haus. Tsis txhob tseg ntev li rau xya hnub mam mus, thaum ko yuav cawm tsis tau lawm, cov tshuaj ko mus thoob hauv lub cev lawm, thaum ko yuav cawm tsis tau. Cov tshuaj ko los kuj yog ib co tshuaj nws kub hnyiab heev dhau lawm. Lawv cuag cov tshuaj ko tag rau koj, cov tshuaj ko yuav mus rau hauv koj lub cev, yuav mus lawv cov tshuaj ko tawm rau ntawm koj lub zais zig, yuav mus tawm ua cov zig tawm mus. Yog hais tias txhua leej txhua tus yog twb tau haus lawm yuav tsum mus ntxov ntxov rau hauv teb chaws, lawv thiaj yuav cuag cov tshuaj ko thiaj yuav tawm mus. Qhov ob, kuv yuav los hais txog ntawm tus tib neeg haus tau cov tshuaj kub hnyiab ko lawm, thaum nws haus tau nws lub qhov ncauj yuav tawg paj paug, lub qhov ncauj yuav ua phua tsuab dawb paug, mus rau txhua hlab siab hlab ntsws mus rau plab lawm. Thaum ko ua pa mas yuav tsis xwm, ua pa yuav tsw. Txhua leej txhua tus yuav tsum tau muab cov tshuaj coj mus rhaub, coj mus rau nws haus, coj mus rau nws npuav, rau kom cov tim tawv tim ncauj los yog tus nplaig lub qhov ncauj kom nws cov ko rov qab nti mus, thiaj yuav ua noj tau. Yog tias nej tsis muab cov tshuaj ntawm ko coj mus cawm, ces nws yuav lwj zuj zus mus lawm xwb, yuav ua kho tsis tau zoo, yuav qhov uas tawg paj paug ko nws yuav tsis txawj zoo tuaj mus. Nej yuav tsum tau muab tus tshuaj ntawm no, kuv yuav los qhia tus tshuaj ntawm no rau nej. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj tias peb hu nplooj txiv cuab thoj no, txiv kab thoj no. Tus no yog leej twg pom los twb paub, cog ntawm tog vaj tog tsev xwb. Tus no nej yuav tsum muab coj los rhaub, de cov nplooj hov ntau coj los nej muab rhaub rau kom cov kua ntsuab xiab kom txiag, nej li mam muab rau tus ko npuav thiab haus me ntsis mus rau plab, thiab kom nws npuav rau kom cov kws hais tias kub hnyiab ntawm lub qhov ncauj ko nws mam mam nti zuj zus tuaj mus. Ho yog tus neeg haus ntau lawm nej yuav tsum coj mus rau hoo maum, nej yuav tsum kom lawv pab cuag cov tshuaj rau kom ntau thiab kom tawm mus. Nws noj tau cov dib maum kuab, yuav tsum muab cov dib maum kuab coj los kaus rau nws noj, noj kom ntau thiaj yuav ua tau cov zig tawm mus. Cov tshuaj ko mus nws yuav mus rau hauv koj lub siab lub ntsws, yuav mus rau koj lub tswb, los yog yuav mus thoob plawg rau koj lub cev cov pag ntshav du lug. Thaum ko koj yuav tsis pom qab muab dab tsi coj los cawm tau lawm. Yog koj haus tau me ces yuav cawm tau, koj haus tau ntau lawm, zaum no mus rau lub tswb thiab mus rau hauv yus lub pag ntshav lawm ntshe yuav cawm tsis tau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hais tias haus tau me me quav xwb nej yuav tsum coj mus ceev li ceev coj mus rau hoo maum los yog coj mus rau hauv teb chaws, lawv pab cuag cov tshuaj ko kom ntau li ntau, rau kom cov zig ko ua tau cov zig tawm mus, nws thiaj yuav zoo mus. Yog hais tias nej tsis ceev maj coj mus rau hoo maum, tsis muab cov tshuaj ko coj los cuag rau tus tib neeg ko, cov tshuaj ko yuav tsis xam, cov tshuaj ko yuav mus lawv tej nqaij tej tawv tej tag ces tus neeg yuav daj zuj zug mus, nws yuav tsis ciaj. Cov tshuaj ko yog tias koj mus cuag cov dej ko tag tsis ntev, koj saib ntawm koj cov nqaij muaj tej qhov dub tej thaj tej thaj ntag, nyob nkaus li uas ntaus raug ib teg ntawd ib teg ntawd los yog hais tias ib qho dab tsi los pleev dub nciab dub nciab ib qho ntag. Nej yuav tsum nco ntsoov txog ntawm tus tshuaj no, yog tias leej twg tau haus lawm lub qhov ncauj tawg paj paug mas yuav tsum tau muab cov no coj los rhaub na, coj los rhaub rau, coj los rau nws npuav thiab coj rau nws haus me ntsis rau hauv plab. Thaum ko mas yeej los qub ncaug cuag dab tsi mas koj yuav tsum tau muab cov no coj los npuav rau kom xem, rau kom lub qhov ncauj uas nws tawg paj ko nti zuj zus mus thiaj yuav zoo. Kuv hais xaus li no xwb, ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, leej twg twb paub lawm los tsis txhob xav li cas, tus tsis tau paub los ho coj mus kawm ntxiv kom paub. Thov muaj lus ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no.